E, ong me kani ka lok o. Hamar u yoh phi chong suk heini yung. Ya ong mi jan u yoh mi chong suk ne. Ei pon dei, em kam dre. Nga mar u mih na yung le, u toh nei tei daw. Tei pon lai phi dei. Ya nga tæ boi ulti dre ndom to. Ya chi yung tæ, boi hok dre. Lada yap de ya male, nga churup kani ne. Bia dok kat tæ ma daw yoh hun nga bei. Han pia. Ha nga klam ka bei Devi, han pia ha me Devi. Nga em her sngewbang poi ta yung la. Kong, phi di yong wa heh ka tæ, to pong kong, bud phi kam tæ. Hap lai phi chi yung. Yu ki phi ki bei e saman na yung. Ni wan pait ri sumar ki ni man teman ke. Hap lai wan ni phi se. U toh hi pon ni tæ. Ni chi yung hap lai phi. Le man ka bei ka dong man le. Phi yong kynthai, hap ya cha phi. Kam nga wan, mi dia cha ki le bo do kut nga em her he yung tæ. Hap duk a thok tæ ka bru. Phi yong kynthai wan, phi u ri tymmen ka bei. Tæ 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 i dong ong da yong. Sngewsuk than u stad i pyrkhat. Ni bru dok u dok. Pon. Nga yu em kam yu rap o, yu rap o. Kat wa ye la la. Neibhah i jingim bru, lym yarap re ki bru. I le boi dang chem jingjia re. Tæ i wan boi mynrit yun yarap i nongpun. Lym yarap ir ka dang kane tæ boi lini man tymmen u roh ka. Ka yun yarap i. Ada yoh to hi tu ong mei. Hap em kam hi jingrap mar kylliang. Tane mo phi u heh bai. Oh, tane sa. Ma kam mo tane u suk ka thai. Tur kam mo bai bai. Kat i ka pun nai tæ. Suk ba chong yung. Tangwa kat i ka bei nai tæ. Tak ka jak le. Ki sien pyrkhat nai tæ to i se kam ka pun ni phi. Ka bei phi le wa kram ko phi to i se. Ho Lisa. Phi ham mut iwa klam ka bei phi man ko to. Iwa klam ka bei phi nam. Iwa kwah ko pynïaid jngai ngaw phi. Ini maya yong nga phi wan. Sngaw yen phi jngai. Kam nung de Lisa. Hor ap phi. Iwa ong ka bei phi. Ka bei kat u man ko ka bru khwan spah. Kam phi ko dok ko dok. Ya nga khwan yong ka em kwah ko. Ki chong kha ko bru dok. Os tæ da yow, jumut seng ka bei phi, jumut seng. Ym kwah ka nem. O, phi stam phi. Man di yow on phi chi bru ko malik suk phi ne lait phi lait ki lait khan. Changan wan hap du lem kre stam phi re tæ. Nga yoh phi re tæ ne, yoh tang bam le. Ho Lisa. Mei tæ ki tæ khan than em rong. Neibhah slem ki yo, ka tai ka ki ko da ki yo kata. Oi tæ ki than e ora re nga. Tæ subi le ka bei wan ye ki. Alor u tep ko phi man phi ka bru ko dok. Yung sam le, yung kam ni ya. Ki poi ma poi ka chinin. Yow phi, i wan dau he, tæ phi ki ne pyrkhat u to wa, ke pisa yong ke i tæ, ong ki boi di yoh i nong suka. Tæ mo chika to le, tas teka, pa mo so phi, pa mo e phi. Chong phi. Ma pon ni phi ngan phi wan pon. Em re wa. Ngan ke este. Ni la style ong wai siam tu perlok phi disa. Ong bodi ram nga tang chu kachak na. Suwai ko hum ta sur ka chong ami da. Kiste pon. Ei le se do yo nga tu da nang param phi chipang kate hai. Kong, Lisa, Peter, em ba nga 20 hajar. Tæ, su sa la nga 10. Hi katæ wa tang sa wan yon ka. Neibhah lam e tang khajak la no, ka bei wan wan ka chini. Na em ka kwah wan ka bei chini, wan tim, wan snoh ka bei. Tiste bo, man yoh sa na la nga su pala ka. Oho kong, neibhah i chong i sah i chirup tæ. Ei, pala ya la nga. Phær, neibhah nga wa da em tæ khih, la mani wa khian la. To bo da, dia ko an phi tæ. Ne ka kam no, nga la yoh phi kam ni ya, yung chong tæ. Nga la khih lai khan da, yoh khih hir ka to. Nga chan da chan ne bo phi du ong phi kam to. To kong ta. Ka he tang kani ka 10 hajar, Elsa. Mar Ei, pon. La e ka. E ka Elsa, Elsa. Are mo, yoh suk i chang ki thai. O me le sai ni mi mo. Le li wan sa yong. Wa em kani ka ksaw so wa li pembet ba ya me. Le li wan e. Bei, phi le i ki poi phi sini. Yow mut phi, mo mut phi lai rah sini yung mo. Nga chi yung lai wan ra bei. Neibhah tu klam phi nga no. Em saw suk i tang khajak le. Kata wina swei phi ong i kani ksaw na. I khih thla phi mo bei pai. Ong mi tæ. Ka bei tæ em hok ka re sa mo. U klam ya ki khan. I ki man bei tæ. Wa sneng yow ka kro ya phi, wa pynyoh pynkdaw ya phi. Inu bei tæ wa sneng phi nga. Itæ kyntien wa bha, itæ kyntien wa jam. I ki man bei ang khan. Man na mangait phi ya wa sneng i. Kan no ka jingjah burom ya i khan. Ma itæ jah burom nong bei. Tæ jah burom chwa, neibhah er kom le yong phi nong, da plat pon. Nya khih. Iu man pap mo, wa yarap o, ye wa daw. Lada kwah phi u poi nu khon yong phi ha yung nong. Kylla jinglong yong phi bei, kylla tæ jingmut yong phi. Nga la da kam ni hu man phi, nga ha yung poi hok ra da lei lei le. Da sngaw ho itæ, wa da jop da ka bru ya nga. Han pa ya ka tu, em kam de ro kha ya phi. Phi le, sei nu ma em nu tala hi ni. Kat wa ong ya phi, ham poi de hi ni na le. Sñiaw skur phi re. Bei, yow ni tala, ngaw tum pa yow. Lu kwah phi klam klam ha nga, ham klam ha kini. Ha kini em hok phi re klam. Klam ha nga khon yong phi. Neibhah ni waroh le, nga hi wa le ta. Nga mi ya me ba than. Ba thlon wi ktien klam ya me, man ap hi mi re. Nga klam ya kini. Wa kat wa klam ya ki lem sngaw thaw de ki. Nga kat wa ong ya phi, ham poi de hi ni. Ya ki phi poi ma poi phi. Phi kwah phi dei pynyoh hi wat dei bor yow sar de. Bei, pynyoh dei bor phi. Tangwa ha chwa klam phi. Pyrkhat da miat na. Neibhah. Karam me tangwa hadooh u po puat phi. Kat chinu le phi. Sngap em kam bei. Tang em le. Sngap bang her ka. Ini waroh wa le phi nong. Toro maya khon phi. Toro wa klam sneng phi nga. Ni waroh dong, kwah phi yap wa. Iti bor dong phi, pynyoh bei, kat wa ya la phi. La ria phi cha he le, nga teng re. I bha nga ya jan. Ye kani ki yung sem, ye kot sla yong ka, tor kti yong phi em go. Wi pyrtuit le, tor pyrtuit yong phi wa em tæ kot sla. Wi em hok here le, u beh phi kini ki bru. Neibhah, tang kot sla em phi. To bei, le ka ro le phi le. Tangwa ha chwa u yoh phi un khon phi. Nga yoh jan dang jo sa um khmat yong phi. To ri me klam ma, suki me keu na, nga klam ya kini. Man man da klam ya ki de ta me rap rap at mi me. Mo em jing ya to mi mo kini bru. Batai mi de me. Os to bei em jing to kini. Awa ma tu sa bei te phi. Kani dap ka lok a. E, ong me kani ka lok a. Hamar u yoh phi chong suk. Heini yong. Ya ong mi jan yoh mi chong suk ne.